Borjan APHLC asong atum pen symbols aputhak pherangke amei padopon. Sorio Rongphar, Dode Sangse, rong arlo mei kapado niphli kechok. Kardom, Inglongkiri abirta pen neli Sami Nirtina Teronpi, non birta thepi pen arjupon ik tha. Lakha 21 number Borjan constituency APHLC asong atum pen symbol aputhak pherangke amei padopon. Pini arni niphai 31 arni, adap porphai 9 malom, lakha 21 number Borjan constituency APHLC asong atum pen symbol aputhak pherangke amei padopon. Adim lake Hidipi APHLC office along. Pherangke amei kepadopon nangkok lake Borjan arat aphan symbol aputhak pamanghuhedetji aphan rat aphan pachinipon lake arni arjan alongsi vote pinangpo pusi klarsa pen pachinipon. Lapen Bithung Rengthama along ason mei kephridun aputhak police in-charge atum langdun pame nangji lapen Bithung Rengthama along ason sedet nangji pusi Borjan arat aphan choningripon. Hidipi pen Harsing Teron report, Inglongkiri abirta. Non kilik tebok henlo apotsi nelitum la symbol alam penang an kemanghu atum dokok. Kopi apotsi ajahak along ke torch light lapen penang an adim along ke arni pu lason hedi ho. Lasi la alamthe abang ke lahenlo, la GSP pu aparty atum abang registration klemdet. Amat nelitum abang ke registration abang ke panglendun chere amatsi nelitum abang symbol abang asapso katora dudunkoklo. Penang an alangtum a-candidate ke-place adim along an abang ke nelitum abang ke longdundetpo. Sitame alangtum candidate ke-place ple adim an abang ke torch light symbol si chelongdetpo. Dak abang ke Bokajan LA abang ke Borjan along inut, lapen Deopani along inut, banghini do latum. Amatsi ladak abang ke nelitum abang ke arni a-symbol abangsi en nangkok. Lahenlo rat aphan pachini ke, lapen jasemet arni a-symbol si dak Borjan abaha aphan ke APHLC pen ke pangdakponlo. Lapen non candidate ta dolo, alangli men ke Martina Katharpi, lasi kadokave Borjan arat APHLC aphan kekroi atum, ning kethe atum, lapen inglong akhei reng nangji pu kadokave kachetop petji aphansi neli ahin pen choningriponlo. Lapen nombor hini neli kipu kangtung abang ke kedamtang Bithung a-constituency along, jasemet lake West Karbi Anglong CEM constituency lo, lasi haladak penang an BJP atum kepasiksak dun dokok. Meeting kedam along vangri pu lason dokok. Lasi neli karju kangtung abang ke koson pensi meeting vanglongle pu kepulo. Lasi ilitum Indian Constitution along Article 14 do haladak equality before law lapen equal protection of law pu do hadak. Mane aron pulotangte nang party langdam longlelo, government atum aron ateng pensi maju ka party aphanta plakvi plakvong pu longlelo. Sitame non abang ke latum abang ke plakvi plakvong asonsi dokok. Lasi police atum aphan jasemet administration aphan neli kipu kangtung abang ke lahenlo, kedamtang chiklo jonthom aphrang tame Indian a-Chief Justice N V Ramana tame alang pulo. Lasi government atum along police atum abedunri pusi pulo. Lasi alangli kipu pen lason henlo, strong warning to Indian police. Police officers who join hands with the government and make money illegally have to face consequences after the change in ruling dispensation pulo. Such cops must not be protected and rather they should be jailed. Komane a-police abangphu jongsi plakvi plakvong pen government sorkar along tangka kacho-endun pensi a-ot-e keklem, bidi kanglim keklem pulotangte laso a-police abang ke lake mo labangso sorkar keremlo pulotangte lake jail dam nangji pusi Chief Justice tame N V Ramana tame kepangdakpon. Lasi lason abang pacheplang longledetji aphan nelitum APHLC abitung aphan ta choningrilo, rat aphan tame lapen jasemet truck pen nelitum phli bake haiji pusi ning chetheklong. Athema kopi apot pulotangte non kedamtang an sita neli ka-visit dam kahumri ateng ke neli punon tame nangchetodunpik, Duarbagori tame nangchetodunpik, lapen Deopani ta nangchetodunpik, lason thaksi Sarupathar nangchetodunpik, lapen dak Borjan tame nangchetodunpik an ho monit atum. Athema song atum, jasemet ari kachirungtang atum ta, non kepadusi abang ke BJP atum latum aphan ta chobaidet amatsi, itum khei le jongsi reng nangji pulotangte APHLC along chetodun-et nangpo pusi kedamtang J I Kathar along tame haladak ta alangtum mass joining dodamlo office along tame. Lason athaksi ex KPLT atum tame Nilip pen tame alangtum ta birta nangpalelo, alangtum tame APHLC aphansi ilitum ardi pidun nangpo lapen kevangjilang arni an ke APHLC alongsi dodun nangpo pusi alangtum tame lamrai tame dengponlo. Lasi kehai pu abang ning theklonglo lake. Lapen non adihu ke netum ong-e nai sita seat 12 bak ke ave nai sita netum haiponpo non adihu abang ke lahenlo. To mane kaprek kaprek a-party BJP lapen Congress atum lapen kaprek kaprek a-party atum ta a-manifesto mane keklem kedam kachepaklangpon do a-manifesto along. Sitame peace, unity, development pu kethom chot neli theklong ke. Kosonsi development kelong unpo, ilitum an van jongsi kaprek kaprek a-party atum nangtipon lapulo tangte. De, lasi electoral roll jongsi thanlongle pulo tangte development ke vang ta un-elo, lapen ning kangsam monsam ta do un-elo, lapen ilitum chingthur ta un-elo Karbi atum ke. Lasi Sixth Schedule ateng pen la APHLC aphan pehaisi inglong arat akeduk akesung akeboi lapen hemprek jasemet Autonomous State akar-i anta APHLC hailote ilitum APHLC pen klemponpo pusi pherangke athengno klardak pen ilitum lam kepaklang. Lahelo ilitum kepha alam kevang. Lakha 21 number Borjan constituency BJP a-candidate Surjya Rongphar kachepahaiji aphan dode sangse lapen ground report tame padopon. Lakha 21 number Borjan constituency BJP a-candidate Surjya Rongphar kachepahaiji aphan dode sangse. Pini adap porphai 9 pen pangchengponsi Rongpho arong along vote kerek mate rong kesong alam rat alamthe arjuponsi nangpahailote nangpaplengpipo pu rat aphan aning pathekang. Laso amei along ex EM Jivan Pathak ta chetongdun lapen rat aphan aning pathekang. Rongpho adim amen lason helo: Upper Okehai Right Wing, Upper Okehai Left Wing, Okehai Muk LP School, Den Anglong LP School, Dillai ME School, la Rongpho ansi pini kangdangbom amei padopon. Hidipi pen Harsing Teron report, Inglong Kiri Abirta. Neli alongtin a-polling kedam ta non an ason thakthak si armu chetonglo, bar an sese adim ta dolo. Ka apor ateng pen kepule dam thekthe kepule ke siksak do, dak tovar keheno, tovar kave pini do, masi chaboi phis same alongtin same ongdung armu la polling station atum chetonglo. Lasi laso ateng pulote mo pen chethanlo, kehailo. BJP kehailo ta, kono ke, ako pen chethanlo opposition party atum inut bak si nangkarjap dun thip pensi, nangkachedamdunji, nangkachesongdunji pu abang theklongle. Dolo, bangke bak do, tame kachethak kopine dopo pu alam si chinilo, lasi BJP hai-etlo, dak Borjan pen abang. Bangso nangli kahumri un ahut rat atum pen kopine nangliphan lapuson akasiksak alam nangkachethandun ason do ma sir? Alongtin ta do, kasiksak alamthe do, lasi kasiksak ne alamthe alongtin amei along tame rat pen lamthe nangchepidunlo lapulote, langno tovar kave, lang kave alam si kaike lang, goreng varsai kelongdunde, anpar tame aso sa kaprek, aso sa pupelo, along pen along ke community hall ave tangho, open stage ave tangho, pudo hoi phis tame akasiksak ne abang ke tovar. Tovar avepin ako neli methang mata kephulo, tumi meeting namlo menmen ave nangyang dur ma. Itum kechepon akom tilong ta chingthang rui. Nangthum noi pu akom tilong chehang tu ha, nangchingthang tulok, tuve ajo 12 baji an nang ta kesam ponlong jo lasonsi do, lasi tovar kave abang henlo lasi. Dak pen jongsi rat atum ahirjume nangpi pen, jakong horang nangpidun pen jongsi neliphan nangpahaidundetlo pulo tangte, kechengsi keklemji asai abang ke tovar kaselam henlo neliphin pen. Tangte sir, labangso nanglitum at party pen non la Borjan 21 nong constituency along abang ke nanglitum nipho kechoklo pi an rat pen chepachini amei pi abang kedo. Tangte labangso kedobom ahut komat ne party pen ason mei dori ta ho lason nangpasiksak ason do ma? Athe Thegamlong Bithung Rengthamas along sitame lason do. Tangte labangso havar la mate lason atomon dak ta do ma? Ladak lason ke ave, ako BJP party pen dak kekhamkhe, bang aphan kekhamkhe puta ave, bang party dak kekhamkhe puta ave. Ako pini an ke ini officially nipholo, ta neli ke neli laso la chengche aphrang pensi rong kiru pangcheng pusi nike bak dolo neli dak kelok ke. Lasi along akaprek party aphan ke thek masi theklongledelang. Atumi pini pen isi hini poster theklong la gari kevek theklong, lapen apar ke mei kedo theklongle, rat kachingrum ba theklongle. Pusi nangkekhamkhe dunji pu adim abang ke neli theklongledelang. Te non mat nangli polling station kahumri tang te kahumri jilang on bak dolang. Borjan ahavar pen kethurdunji abangphu Surjya Rongphar nanglitum havar along pini nanghumrilo, rat ameipi ta dolo lapen nanglitum pen ta chepachinilo. Tangte labangso kevang ahut nanglitum akesung kopipilo chethandunlo ma? Nelitum ke lapulo chethandunlo he, mane election kepahaiji aphan nangbor-idunpo, mo haidet pulote nelitum aphan ke me tame nangpinangpo, lang tame nangpinangpo, tovar tame nangpinangpo, ladak akesung do-an sitame nanglang nangpo pusi neli ke pu. Lasi alangli sar ta nangchechaklo, nangpahai le nangpahai noi, akam le nangklempi pame noi, haidet pulote nangpipo pusi. Lasi. Tangte labangso a-polling along rong arat, rong ke ko-an dolo, rong aphai abang, gaonbura abang? Gaonbura abang, nelitum ke rong a-polling along ke bang, labang ke bangkethom. Anke rong gaonbura bo? Gaonbura he. Gaonbura. Rong ko-an do ya? Rong pho. Rong pho. Rong pho. Tangte labangso rong pho arat pen armu bang ko-an do-i chingrumpet te? 150 bang di? 150 bang do-i di. Tangte labangso havar along ke kesung nei nei.